Hello everyone, welcome to Aaras kitchen. This is Aradia once again with the new recipe for today. I'm here. We're gonna make Tava Pulao today. When you hear about Tava Pulao, you feel it's unhealthy street food, but no. If you look at this version of my recipe, it's healthy, full of vegetables, and very delicious. So let's get started. I have few ingredients here in which I have vegetables, thinly chopped cabbage, bell peppers, red and green, cottage cheese, that's paneer. I have sliced onion. I have boiled vegetables, which is French beans, green peas, and cauliflower. I have boiled rice, 1 cup. It's you can use any kind of rice, but I'm using the basmati rice. I have thinly chopped ginger garlic and green chili. मेरे पास कुछ इंग्रेडिएंट्स हैं. मेरे पास बॉयल किए हुए चावल हैं और कुछ सब्जियां बॉयल की हुई हैं, जिसमें है फूल गोभी, मटर और ग्रीन बीन्स. मेरे पास है एक स्लाइस किया हुआ कांदा, स्लाइस किया हुआ टमाटोज 2. मेरे पास है पत्ता गोभी स्लाइस की हुई पतली पतली. मेरे पास हरी और लाल शिमला मिर्च है. मेरे पास है अदरक, लहसुन और हरी मिर्च. अब हमने एक पैन ले लिया जिसमें कुछ ड्रॉप्स हमने तेल के डाल लिए और इसमें हम काफ़ी सारा बटर ऐड करेंगे. बटर ऑप्शनल है. अब आप चाहें तो इस रेसिपी को सिर्फ ऑयल में भी बना सकते हैं. Now we saw the ingredients. I have a heated pan here to which I've added few drops of vegetable oil, and I'm going to add lots of butter to it. Say around 1.5 tablespoon of butter. Butter is optional in this recipe. If you want, you can use vegetable oil or olive oil also. Once butter melts, you're going to add some cumin seeds to it, and I have grated ginger and garlic. If you want, you can thinly chop it, or you can also use the ready-made paste of ginger garlic, but I like fresh grated ginger garlic. It gives a nice taste. I'm adding 1 thinly chopped green chili. If you like more spicy, you can add more. अब बटर गर्म होते ही मैंने इसमें डाल दिया है जीरा, अदरक लहसुन पतला ग्रेट किया हुआ और एक पतला कटा हुआ हरी मिर्च. अगर आप ज़्यादा तीखा पसंद करते हैं तो 2 हरी मिर्च डाल सकते हैं. अगर आप फ्रेश जिंजर गार्लिक नहीं काटना चाहते तो रेडीमेड पेस्ट भी डाल सकते हैं. अब मैंने इसमें ऐड किया है स्लाइस किया हुआ अनियन. एक छोटा सा कांदा मैंने लिया है जिसे मैंने स्लाइस कर लिया है. आप चाहे तो पतला भी काट लें, बट मुझे इस तरह से इसमें बहुत पसंद है. नाउ टू after ginger and garlic crackle, I'm going to add sliced onion, 1 small sliced onion to it. We will saute it for a few minutes. We don't want to change the color, of course. We just want a crunch in the onion, and we want to make it a little bit soft. Now I've chosen vegetables that I had available at my place. This recipe has no set menu for the vegetables. You can use vegetables of your choice that you like. You can skip cottage cheese, or you can add more cottage cheese, or you can add whatever other vegetables you like. I'm using green peas, green French beans, and tomatoes, cauliflower, cabbage, and cottage cheese. ये रेसिपी में आप कोई भी सब्जियां अपने पसंद की यूज़ कर सकते हैं. मेरे पास जो अवेलेबल थी मैं यूज़ कर रही हूँ. आप जितनी चाहें इसमें सब्जियां डाल सकते हैं, इसे और हेल्दी बना सकते हैं. तो आप कुछ भी इसमें ऐड कर सकते हैं सब्जी. अगर आपको कोई सब्जी पसंद नहीं है तो उसे स्किप भी कर सकते हैं. अब हमारा अनियन ऑलमोस्ट तैयार हो गया है. हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे. नाउ माय अनियन इज़ ऑलमोस्ट सॉटेड. वी विल मिक्स इट, and I'm going to add thinly chopped cabbage because we want to cook it a little bit. The cabbage is raw, that's why. अब हम इसमें ऐड कर लेंगे पतली कटी हुई पत्ता गोभी, क्योंकि हम इसे 1 से 2 मिनट तक पकाएंगे. बहुत पतली कटी हुई है इसलिए जल्द से पक जाएगी. बाकी की सब्जियों को हमने बॉईल किया हुआ था, लेकिन इसे हमने रॉ रखा था क्योंकि हमने इसे पतला काटा है. पत्ता गोभी जल्दी ही सॉफ्ट हो जाती है. We are going to cook cabbage for 1 to 2 minutes. We'll saute it with onion because it is not cooked. Now after this, we are going to add green and red bell peppers to it. I'm using green and red bell peppers. You can use any bell peppers colors of your choice, or you can just skip it if you don't want them. Mix it well. पत्ता गोभी को 1 मिनट सौटे करने के बाद मैंने इसमें हरी और लाल कैप्सिकम मिला ली है, यानी कि शिमला मिर्च मिला ली है. अगर आप चाहें तो अपनी पसंद का कोई भी 1 कलर या 3 कलर चूज़ कर सकते हैं. अब हम इसमें ऐड कर देंगे स्लाइस किए हुए 2 मीडियम टमाटोज जिनको मैंने छील लिया है. After adding capsicums, we're going to add 2 sliced tomatoes. I've made thin slice of 2 medium tomatoes and I've peeled them. We'll give it a nice mix.
flame of the gas should be medium. Don't make it too high, otherwise butter will stuck to the bottom. आप गैस को मध्यम आंच पे रखें और इसे चलाते रहें। अब मैंने इसमें मिला दिया है स्वाद अनुसार नमक। मैंने जो चावल बनाए हैं उसमें ऑलरेडी नमक है, इसलिए मैं थोड़ा सा नमक इसमें डालूंगी जो सब्जियों के अकॉर्डिंग होगा। After adding tomatoes, we're going to add salt to it as per the taste. The rice that I'm using, the boiled rice, they already have salt, so I'm adding a little bit of salt only for vegetables. Keep mixing it. Keep adding the vegetables one by one. हम इसे मिक्स करते रहेंगे और एक एक करके सारी सब्जियां इसमें मिलाते रहेंगे। इससे पहले हम इसमें डाल देंगे थोड़ी सी हल्दी। I'm adding a little bit of turmeric powder, red chili powder, थोड़ी सी लाल मिर्च हमने इसमें डाल दी है, ये ऑप्शनल है, अगर आपको तीखा नहीं चाहिए तो आप ना डालें। बट लाल मिर्च हल्दी के कलर को निखार देगा, ये कश्मीरी लाल मिर्च है। आप add little bit of red chili powder to enhance the color of turmeric. If you don't like spicy, you can completely skip it. After adding these spices, give it a nice mix. They already look so pretty and colorful and healthy too. We're not using much of the oil. So I'm adding dry kasturi methi. I've crushed it a little bit. Some coriander powder and giving it a mix. अब मैंने इसमें मिला दिया है सूखी हुई कस्तूरी मेथी को क्रश करके और आधा चम्मच धनिया पाउडर। इसे मिक्स कर लेंगे और मिक्स करते करते हम इसे दबाकर मैश करेंगे ताकि टमेटोज और अनियन उसमें सॉफ्टली मैश हो जाए। After the spices, we'll mix it and we'll try to mash it with the spatula a little bit. It will give a nice texture to our rice. Now I'm going to add French beans, green peas and cauliflower which I had boiled to 60% of its extent. अब मैंने इसमें आधे से थोड़े ज़्यादा बॉईल किए हुए फ्रेंच बीन्स, हरी मटर और गोभी के फ्लोरेट्स जो है मैंने डाल दिए हैं। आप इसे हल्के हाथ से मिलाएं, अब मैश ना करें अदरवाइज गोभी पूरी मैश हो जाएगी। Now you have to mix gently, otherwise cauliflower will mash. At this stage, I'm going to add pieces of cottage cheese, that's paneer. अब मैंने इसमें पनीर के कुछ पीसेस डाल दिए हैं। अगर आपको पसंद ना हो तो आप ना डालें, अगर आपको ज़्यादा पसंद हो तो आप ज़्यादा भी डाल सकते हैं। I'm using cottage cheese in this recipe. If you don't like, you can skip it. If you like more, you can use more. I'll add a dash of water. It's not for cooking, but it's for all the spices to get marinated with all the vegetables that we have been adding at different stages. मैंने इसमें थोड़ा सा पानी डाल दिया है ताकि जो भी मसाले और सब्जियां हमने धीरे धीरे करके मिक्स की हैं वो आपस में अच्छी तरह से मैरिनेट हो जाएं। 1 मिनट तक इसे सौटे करने के बाद हम इसके कवर कर लेंगे और स्लो गैस पर, स्लो आंच पर 1 मिनट के लिए पकाएंगे। We will cover the pan and cook it for 1 minute on the slow flame. After a minute, this is how it looks. 1 मिनट के बाद ये कुछ ऐसे दिखेगा। अब हम इसमें डाल देंगे कुक किए हुए राइस। I'm adding cooked rice to it. Make sure that the rice you're using are not very soft and mushy already. They should be looking at least like this. You can make this recipe from leftover rice also. You have to mix it with a gentle hand so that the cottage cheese, rice and cauliflower doesn't break. चावल डालने के बाद हमें हल्के हाथ से इस तरह से इसे रोल करके घुमाना है। ज़्यादा हार्शली ना घुमाएं वरना पनीर और गोभी टूटने लगेगी। ये मिक्स करने के बाद ऐसे दिखेगा। This is how it looks after mixing. We'll add a little bit of more water and cover the pan and cook it on the steam for 1 to 2 minutes. अब इसे अच्छी तरह से मिलाने के बाद हम इसमें बिल्कुल थोड़ा सा यानी कि 1 टेबलस्पून तक का पानी मिला देंगे। इसे अच्छी तरह से मिक्स करके कवर करके 1 से 2 मिनट पर धीमी आंच पर इसे स्टीम पे पका लेंगे। हम इसे पकाना नहीं है एक्चुअली, हम चाहते हैं कि सारे मसाले मिक्स हो जाए। हम इसे 2 मिनट तक रखेंगे कवर करके। After adding the water, I'll cover the pan and cook it for 2 minutes. It's just to spread the steam and spices to marinate. This is how it looks after 2 minutes and the rice is almost ready to serve. 2 मिनट के बाद पैन ओपन करें। अब चावल बिल्कुल सर्व करने के लिए तैयार है। हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। क्योंकि ये हमारी हेल्दी रेसिपी है तो हम इसे थोड़े से सैलेड के साथ गार्निश करेंगे। We're going to garnish it with some slices of tomatoes and lemon wedges and some green coriander leaves of course. हमने इसे गार्निश किया है
राउंड कटे हुए टमाटोज नींबू के साथ और हरा धनिया के साथ। उम्मीद करते हैं आपको यह रेसिपी अच्छी लगी होगी। आप इसे ट्राई करें और हमें बताएं कि आप हमारे चैनल पे और क्या देखना चाहेंगे। लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। I hope you guys like this recipe. This is really healthy. Kids will love it. Your family members will love it. Hope you will try it and let us know what else you would like to see on this channel. Till then, eat healthy, stay healthy, take good care of yourself. This is Aradia. I'll see you soon. Thank you.